Mipaladit kitami adih tu sinbun ita. Adih han nu mita tawya ay nu babalakiay sacengel isaw tu niudawa. U kuletu han nu mita u Sakizaya isaw. Na kuletu kiyami haw sa u langaw nda sa lalaca itini i langalangatan isaw. U pulangawan nu kuletu kiyami haw sa itini i nalan tu anu icaca i macebetay a buyubuyu'an isaw. Sa izaw isaw ku langaw nu ini situbah. Pinaay a mihca kiyami haw sa anu adihen nu mita kina kuletu. Anu adihen nu mita ku papah kiyami haw sa sazizicem isaw. Cicekay yo ku kuletu hananay. Tawya ay a babalaki kiyami haw sa manamuh a miala kutkuten heni kuni u tubah nu kuletu sapicengel isaw. Anu kuletu kiyami haw sa adihen nu mita mahica u kakanen nu mita tu lami'. Sa adihen kiyami haw sa mahini isaw ku nikatineng nu babalaki a mipili' tina kuletu hanay sacengel. Satu anu adihen tu nu mita ku micengelan nu kuletu kapah pacamulen isaw tu nu zuma a lutuk isaw sacicengel satu kiyami haw sa za ku landaway isaw, za ku takuliyaway, za ku lemeni'ay yo. Mahicahicaay kapah sa adihen. Ayza a demiad kiyami haw sa izaw isaw ku matinengay nu mita madateng nay niza ku nu babalakiay a picengel tu dawa. Itizaay i Kaluluan a binawlan nu mita ci 吳愛蓮 ci Ayku ciniza yo. I tawya kiyami haw ci Ayku sa matineng isaw tayza sa itini i 東華 hananay a picudadan pasubana' ciniza a micengel tu niudawa itini i picudadan isaw. Uza satu micudaday kiyami haw sa tu nu namuh sa isaw a milihiza minanam. Uyni kiyami haw sa maadih nu mita ku nikatineng nay nu ayzaay nay a saydan nu mita caay kapawan. Kiyu ayza u papasabana'an nu mita a patutus. Ayzaay a diwawan namin kiyami haw sa akay maliyuh mahiniay. Asani mahicaay ku picengel nu saydan sa adihaw nu mita may. Mahicaay na adihaw nu mita. Sakizaya hananay a tademaw. Sakizaya hananay a tademaw. Hang i tawya ay nu babalaki ya ini a sacengel kiyami haw sa ayza itini i Kalingku Kaluluan hananay a niyazu' izaw nay yo. Sa uza aya kuletu hananay ku sacengel. Anu adihen nu mita kiyami haw sa caay kasenga kita a miadih. Tuyniay kiyami haw sa uza ku micidekay a kapah a adihen. Uni u sapicengel kiyami haw naangangan na kuletu sa uni u tubah yo. Nika izikuz tu nami ala kita tu tubah kiyami haw sa apanukasen nay ku pilabung yo tuni u lala isaw. Ta palalit ciniza a mulangaw. Ta an ayaw kiyami a mialah nay kita tiya iza nay ku ala nu mita. Uyniay kiyami haw sa u kamu nu babalaki itini kitanan katineng kita a misatim a palalit ta an ayaw sa caay kapatut ku pialaan nu mita. Tayza kita miala tiya tamak haw. Hay, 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 hay. Kita tu dawa. Hang, hang. U macay kiya samak hananay saw. Nay kisu haw. Hang, kisu. Kina papah niza o, mazineng kina papah niza, maca u kulit ku ya niza. Anu papah ira. Anu sisi ku matinengay pasubana' tamiyanan. Anu tabaki ciniza kiyami haw sa, maca tiya kahbal nu bila' ku papah niza, mayni na bila' ku papah niza, anu papah ku langaw niza, anu tabaki tu ay. Ayza sa adiadi sa aji sa o uni o. Maca tu bila' haw sa, sicekah yo ku hiya niza. Hay, maun haw. Ku hiya niza sa aji, ini asa kita sa, sizaw ku cekah na hiya niza haw. Na tapangan, hang sa, angangan. Hang sa. U heci niza sa, uni ku heci, uni ku ala nu mita u tamak uni o. Uni ku ala nu mita kapah ci. Cunta. Cuang cecay i. Hang. Ami ala kita aza cecay na ca ta hakiya taneng tu kiyayu kina pisapicengel nu mita haw. Sa mayni ku alan ta haw. Sa patamak ta sa bidahan nu mita sa. Bidahan ta sa. Ta misalami ta. Mamin tu miala. Hang tu. Hang tatenga' tu ayaw sa u babalaki tu ku nu niyam ku pasubana'ay tu tamiya tu sakatineng nu niyam tu makayni micengel tu hiya tu dawa hananay. Sa i tiya u sakatineng tu nu maku milunuk misanga' micengel sa i 28歲 kaku kiya Mitanam tu kaku miala isaw i buyu' tiya mahizaay a kuletu hananay, tamak han mita u Pangcah sa. Uni kiyami haw sa, u kanamuhan nu babalaki yu a miala tu sacengal nu tawyaay nay capiduka tu ni u banges nu mita. U sacengal sa uni u tubah nu kuletu. Uni u kasatiman matekesay yu niay ku sapayu a sapicengal. Namiala kaku sa tangasa luma' sa, ahican hani han aku ku babalaki nu maku sa, ahini bidahan ciniza sa, cikcik han ciniza, cikcik sa, malukuluk ku nanum sa, pacebu han tuay. Sa ku kamu nu babalaki, mecek natuku sa, namahiza sa, tatenga' anu ayaan ku sapipacebu tina dawa han aku ku babalaki misakamu. Anu matengel sa, matenes mitengel tena na tamak sa, izaw kiya hiya niza, kiya kulit niza tahkal sa, kapah tu melawen isu kiya kulit niza sa, tiya pacebu kisu tena ni, tena kuntuy. Anu mahiza sa, anu maydih kisu mipacebu tena kuntuy sa, anu cecayen ku ilu sa, anu nai' ku pakulit kisu sa, pacebu han ku cecay a hiya, a dawa sa ku babalaki. A maydih kisu mipakulitan sa kisu sa, pakakucukucung kita misanga' sa, tiya misiket tu kumu isaw. Anu hini, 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 naca mihini misiket, mihini mikelec ciniza sa. Anu pacebu han tu ciniza sa, liwaliw han tu ciniza sa. Mamin liwaliw sa, hakay taneng tu kiya nicengel nu mita tiya katalulung niya kulit niza sa tu kita sa. Alan tu nu mita miala tiya kuntuy mita sa, tapi hiyan ta mibanaw. Ayaw mibanawen ay ciniza miala tiya mamahtik niza a kulit sa. Mabanaw tu ciniza sa pawali han tu sa, tu kiya kahini nu mita isaw a nipakulitan tiya tamak hananay sa, namahiza kiya katineng nu maku tu pihiya nu pasupaini nu babalaki sa. Hang nu babalaki, ya a sacengel kiyami haw sa, atu ayzaay u masapasapayuay isaw ku nu ayzaay sapicengel, caay kalecad. Nu kuletu kiyami haw sa, anu azihen ku kulit kapah a azihen yu. Caay caka pisadatus tu ni u dawa, caay piduka tu lima nu mita. Caay aca kasenga isaw a miazih. Anu cadung han mita kiyami haw sa kapah a sacadung isaw ku dawa nu micengelan. Sa uni na micengelan a dawa kiyami haw sa kapah sapisanga'an tu saading tu ni u sasingalan. U tapudu tu, u calaped tu, ya ta ku mamasanga' isaw. Wa, mina micengelan kiyami a dawa sa, u kanamuhan nu katuuday. Tayza tu kami i hiya, izaw ku cabay aku kiya kaka ci Kating ha. Tayza tu kami i 東華大學 isaw a mipasubana' tu tena mayniay tu a tamak hananay i mipasubana' tu situ sa manamuh mihiya ku situ. Pitemek satu ahinin aku makuay, ahinin aku ku makuay satu ku kamu niya situ han sa namuh satu micengel ku heni tena picengel tena mayniay misanga' tu hangkaci han sa u tawyanay kami. Sa tangasa satu ayza sa misanga' kaku tu kuting nu sasingalan, misanga' kaku tu hiya nu tahka, tu sapakapah tu mimelaw isaw sapatahka tu labang. Sa mayni tangasa ayza mahini ku pihiya nu maku tena mayniay han saw mipasubana' nu babalaki. Micengel kita tina dawa kiyami haw sa, uni u kumu. Siket han nu mita hacacacacay han ta misiket, ta satengen nu mita isaw ku nipisiket. Mamin kita misiket sa, patalabu nu mita tiya minga'ayan nu mita tiya kulutu itini i dangah isaw. Itini pipatalabu tu nu mita kiyami haw sa, sabelibelinen tu a miazih. 做這個花樣哈，看自己你喜歡怎麼樣做它的花樣。比如說像這樣子，說anu hinien kapah tu ay, anu hinien sa, anu hini han pahiya, kapah tu ay ciniza. Hini hanu. Nikan pasalungen mikelec yo. Pasalungen mikelec, anu caay kahiya makelec kiyami haw, micumud kiya nanum niza sa, kiya kulit niza sa, mamin tu macengel ciniza hanaw sa. Pasalungen mihiya mikelec ciniza saan ta mahini sa, a mahini ciniza sa, ini pacebu han tu ay ciniza sa, ta liwaliw han tu i labu niya hiya, niya nabi. Mimelaw kita anu mapacebu nu mita ciniza sa, liwaliw han sa, alan ta mipatahkal ciniza sa. Taneng tu tiya kiya kanamuhan nu maku a kulit han sa kita sa. Alan tu nu mita sa tangsul han tu mibanaw ciniza. Mahini han, izaw kiya mamahiyanay niza a hiya, a kulit, ya nanum niza sa, banaw han nu mita mibanaw sa ta, mibuhat han tu ciniza, mamin mibanaw ciniza sa, min tu ciniza mihiya, miwawah. Ni han tu ciniza mihini miwawah sa. Mamin miwawah ciniza sa. Celak han tu ciniza mihini micelak o. Celak han tu mihini micelak sa, nuanu anay ta minuanu ciniza. Nuanu han tu ciniza minuanu sa ta. Ni han tu mibihbih. Bihbih sa pawali han tu ciniza miacak sa. U mahiniay tu ku hiya niza. U hang, u tapudu, u hangkaci, u bet sa, siket kita tu bukes ya. Hang. Mahiniay sa, mahini sa, ini han tu sa. Sa hini han tu sa. Mahini tu kiya, mahini tu ku pisiket nu mita tu kaying tu bukes. Hang, u kanamuhan nu babalaki nu mita yo ku mahiniay tawyaay sacengel. Isaw katukuh ayza kiyami haw sa, ayzaay a binawlan, uyni ku kanamuhan isaw. Sa u kapahay sapicengel isaw ku kuletu hananay. U niayay kuni u cengel tu canan a sapaiyuan. Nasani u kamu ni usay haw. Tina makayni i dawa hananay sa, tatenga' kuni. Sakamu sa ci usay sa, nanu babalaki nipasubana'an sa, misanga' kita sa. Sa, tengil sa kami sa, kapahay ku mahiniay sa kami sa, minanam kami tuni u nadawa hananay sa. Manamuh aca kami mimelaw sa, u zuma sa tayza tu kami i buyu' miala tiya mahizay sa, misengel tu kami pasubana'an ni usay sa. Kapah aca kina mahiniay haw sa, alu wawa satu niyam minanam sa, matineng tu amin kiya wawa niyam sa, uheni satu ku mihiya tiya dawa sa. Kapah aca sa, pasubana' aca kiya wawa niyam tu cabay, nuheni sa manamuh tu amin misanga' tina mahiniay a hiya a dawa kuheni sa, amin satu sa, kapah aca kamu misanga' tu mahiza a dawa, sa ku acawa nu niyam sa, hang i sa kami sa, aw, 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 satu kami itiniay a tatayna amin malaupuupu sa, sanga' sa kami misanga' tina mahiniay a dawa kanamuhan nu niyam, u zuma sa sanga'an ita tu zikut sa, misanga' kami. Sanga'an ku tapudu sa, misanga' kami. Sapicaica miyung tina mahiniay a dawa haw. Kapahay ku mahiniay a dawa hananay a picengel tina mahiniay a dawa. Uni sa 自然 sananay mizangpu sa. Kapah sapicaica sapisibin. Sapica kapahay ku mahiniay a dawa hananay sa. Sakamu satu ku babalaki niyam sa. Hang, tatenga' ku mahiniay a piiyung namu. Nipasubana'an nu niyam u babalaki sa. Anak tu alesen, patangasaan itini i sunasuna ku nipasubana' sa kuni u babalaki sa. Nahalu. Hang, azihan mita kiyami haw ku nicengelan a dawa kiyami kanamu han nu mita. Uyniay kiyami haw sa, nay pamalikiay nu mita u incuminay isaw katineng a micengel tu dawa nu kuletuay isaw. Itini kauzip nu mita izaw aca ku picengel nu mita isaw. U langaw nu ni u kuletu kiyami haw sa itini i buyubuyu'an tu asaca itini inal. Nika ayza kiyami haw caay tu kadayum kilimen nu mita. U mahiniay u masazumaay nipabelian nu babalaki kiyami haw sa, nay babalaki katukuh ayza kiyami caay kakilim nu mita katineng mahiniay. Ayza u salikaka nu mita u saydan ci Ayku, ci 吳愛蓮 sa, zahnay ku katineng niza a micengel isaw. Yadah ku mamasanga' isaw tu nicengelan tu ni a dawa. Uni a dawa kiyami haw sa caay kasenga kita a miazih. Sakapah sa isaw anu kapet han kiyami haw sa awmi' sa isaw kina nicengelan. Caay piduka tu ni u banges nu mita. Atu sakakapah maca tu mahizay tu nu isuay tu yu a lalangawan nu mita anu azihen. Kita kiyami haw sa palaliden nu mita a misakapah misinga' ku natinengan nu babalaki. Ci 王志明, ci Imi i Kaluluwan misasimbunan.